Esconden agua para beber. Beban mucho agua. Maten los animales para comida. Hagan un fuego con los rocas. Cocinen el animal para alimentación. Coman los árboles para más nutrivo. Muy delicioso. Esconden un refugio. Y duerman en el refugio por la noche. Busquen para el edificio. Se refugian cuando hay una tormenta. Estén inteligente. Nunca caminen en el bosque. Siempre corran. Escalen un árbol para ver más. Den ayuda a el herido. ¿Está bien? ¿Está bien? Vuelvan a su refugio. Vayan a civilización. Y viva un buen